Okay, good morning mga ka-sweetheart. Tatamot garod, ket adamot ti si datayo. Ti si datayo mo tatangal daw ket. Daytoy ni naglangto nga balangeg. Fresh from the farm. Yan, fresh from the farm. Ito'y balangeg, mga ka-sweetheart. O, diba? Adamot iti bulbulungan. Ito na naimas nga dubuan, mga ka-sweetheart. Ito'y nagado. Ugot lang, mga ka-sweetheart. Inya timaya nga luto na daytoy, mga ka-sweetheart. Balangig tayo. Mas daytoy nga pangal daw. Nalpas manin ti pamigat, mga ka-sweetheart. Mangal daw tayo manin, damdama. Tapos iti laok ay ti kuana daytoy ket kasama na nga si daen. No inkil nat mulata ya. Adobo maya mulata. Inkil nat dapat adati pareho na nga prito nga galunggong. Damdama tag prito tayo ti galunggong. Thank you for watching.